Ngiyabingelela mthwakazi omuhle, ngiyabingelela kusizwe samaNdebele abathandi bolimi. Sikuhlelo lwakho uhlelo oluthanda kakhulu isichazamazwi. Igama lami nguMartin Mlilo. Namhlanje sizochaza imihlobo yamaqhaga. Sizoqala ngokuchaza igama elithi umcakulo. Umcakulo liqhaga eliphathela amanzi, liqhaga lokunathela amanzi, libizwa kuthiwa ngumcakulo. Ingakho kule nkulumo ethi chabula. Asiqhubeke futhi njalo sizwe samaNdebele sichaza ukuthi yini umqokwana. Umqokwana liqhaga elincane lokunathelwa utshwala. Yebo kambe maningi amaqhaga amancane kodwa umqokwana ngelincane kulawo wonke libiza kuthiwa umqokwana. Asiqhubeke futhi njalo sichaza ukuthi yini iphangela. Iphangela liqhaga lokunathela utshwala ingakho kule nkulumo ethi xhuma iphangela okutsho ukuthi natha. Asibonge mthwakazi omuhle, asihlangane futhi njalo kuhlelo lwakho uhlelo oluthanda kakhulu isichazamazwi.